Kuncinya sederhana. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mancaji walli, padahal maccenne mammaulu, lettu Manado. Maccara mammaulu. Iya kene makkeda ko mammaulu ite nacecce Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin dia diangkat menjadi wali. Gurutta Saada mammaulu, gurutta Kali Sidenreng mammaulu. Iyanaro tala dasar. Ye ko engka tau makkeda iyatu maulid e perbuatan nacecce Puang Allah Ta'ala, makkeda bikene nacecce Puang Allah Ta'ala mammaulu e, degaga coyoloi nakenna abala, yarega dijauhkan dari keberkahan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, siba gurutta Kali Sidenreng, gurutta Malik Belawa. Karena semua itu adalah pelaku maulid. Iyaro makkuncinna. Tapi tasappani gare tau matteangnge te mammaulu, engkaga barakka nalolongeng. Apakah dia diangkat menjadi wali? Bisa dilihat karamanya atau tidak? Itu tidak bisa ditemukan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa Tete Aji beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan alena Gurutta Al Mukarram selaku Ketua Majelis Ulama Kecamatan Tellu Limpoe beserta seluruh pengurus Majelis Ulama yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan sahabat-sahabat dari pengurus MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Tellu Limpoe beserta seluruh hadirin dan hadirat, dan terkhusus pula kepada seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh tamu undangan yang tanpa terkecuali, semoga kita semua pada malam hari ini mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena peringatan Maulid ini kita bisa mendapatkan selain syafaat dari Rasulullah, mudah-mudahan juga menjadi salah satu jalan untuk meraih keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terkhusus kepada Ibu yang sudah bekerja semaksimal mungkin, panitia pelaksana, demi terlaksananya acara kita pada malam hari ini. Nasaba iyatu ibu-ibu e, tellungesso melona acara e mapeddi ulu memenni. Menyiapkan segala sesuatunya. Di, alhamdulillah, mudah-mudahan kita masuk dalam kaidah man asdaqa dirhanan faqad sababan liqiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Itu perkataannya Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Nanigi-nigi tau mengeluarkan 1 dirham, bersedekah 1 dirham, iya ku idi 1000 rupiah atau siddi la tello, faqad sababan liqiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, terlaksananya peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka orang itu tidak akan meninggal, de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan barakka'na iya engkae yabberengngi wenniwe mancaji leteang asalamakeng untuk idi maneng. Sininna tama-tapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir, saya sebenarnya matanekka mabbicara nasaba Ustaz, gurutta Ustaz Mustafa, kati gurutta Ustaz Rahman Dahlan, dan juga Ustaz Tahir tidak ada di sini. Jadi makalele sedih istilahnya. Ini karena amanah, jadi saya ceramah tidak cukup 1 jam. Iya. Pa matanra moje tu jamae ko cauni mangkalinga ceramah. Iya nasiselle na uttuna menre matekkoni tu. Iya. Ini. Pertama, iyaro ammaulukengnge, dena iya manenna tauwe makkada makanja. Tidak semua. Jadi, iya tajamae iya wenniewe, engka organisasi okko ilalenna agama sellengnge di dunia. De nokko Indonesia bawang, seluruh dunia. Engka memetto nangga mauli adalah perbuatan bid'ah yang dilarang agama. Jadi, mariokang maki makkeda iya jama-jamangnge makanja ladde, tapi engka tu tau mangga'i masalah. Jadi, nangga'i nasaba nakkeda de nengka najamai nabitta. Jadi, engka. Siapa mereka? Dia adalah Salafi Wahabi. Itu. Jadi, yako tama yako kampotta, tania Salafi Wahabi tu asenna. Tania. Tapi mungkin ada nama lain. Engka tu asenna, de nakkeda Salafi, de tu nakkeda Wahabi. Tapi dia pakai Salafi Wahabi itu manhajnya. Makanya upasengi, de nammaulu tu, de nammeraja, tidak ada peringatan tahun baru Islam, nasaba nangga'i semua adalah perbuatan bid'ah. Jadi, upapahangi memenni, makkeda iyaro tau laoe mammaulu isa neraka. Jadi, paccaramae tama ranaka. Sininna Pak Desa, Pak KUA, gurutta, tama maneng. Tapi tasengngi makkeda ustaz e jamae tama ranaka, lebbi yolo pi tama panitiae. Saba alena nassabari na terlaksana iya acaraewe. Narekko iya pendapat e pake, ini Salafi Wahabi yang berkembang sekarang. Dan ingat, orang ini dikeluarkan dari Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dia bukan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Engka kamma tama ko kampotta, maddoca nasa gurutta Kali Sidenreng, gurutta Kali Sidenreng makkeda engka toje tu tau lao magguru tappa melo leang. Iyanatu maddoca. Jadi iya maega. Mudah-mudahan kita di TT Aji ini bisa, karena di sini kampungnya ulama. Mudah-mudahan barakka'na gurutta. Saya pakai prinsip sederhana. Saya tidak jawab dengan dalil ko makkeda maulid itu adalah bid'ah. Kuncinna bawang, makkeda iya ko muangga'i maulid e bid'ah, berarti pelakunya adalah sesat. Iya ko sesati pelakunna, berarti tau nacecce Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta itu. Bettuanganna iya ko makkedako mammaulu'e maja, berarti manessa iyatu tau mammaulu'e Puang Allah Ta'ala cecce sibawa Nabitta. Tapi pertanyaannya, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Gurutta Saada Sengka mammaulu. Gurutta Mali Belawa mammaulu. Gurutta Pare-Pare Kali Pabbaja mammaulu. Gurutta Kali Alitta mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah mammaulu. Gurutta Pak Sanusi Baco mammaulu. Bikene ilaknat i tau mammaulu e, Pak, dena mungkin mancaji walli gurutta. Dena mungkin. Itu saja kuncinya, sederhana. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mancaji walli, padahal maccenne mammaulu, lettu Manado. Maccara mammaulu. Ya kene makkeda ko mammaulu ite nacecca Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin dia diangkat menjadi wali. Gurutta Saada mammaulu, gurutta Kali Sidenreng mammaulu. Iyanaro tala dasar. Ye ko engka tau makkeda iyatu maulid e perbuatan nacecca Puang Allah Ta'ala, makkeda bikene naceccai Puang Allah Ta'ala mammaulu e, degaga coyoloi nakenna abala, yarega dijauhkan dari keberkahan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, siba gurutta Kali Sidenreng, gurutta Mali Belawa. Karena semua itu adalah pelaku maulid. Iyaro bakkuncinna. Tapi tasappani gare tau mattengnge te mammaulu, engkaga barakka nalolongeng. Apakah dia diangkat menjadi wali? Bisa dilihat karamanya atau tidak? Itu tidak bisa ditemukan. Iyaro bakkuncinna. Makanya makkeda gurutta, iya nengka tau cede-cede bid'ah, cede-cede sesat, cede-cede kafir, maka iyatu tauwe dega akaramaka yalengnge ku Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Makanya saya selalu mengatakan bahwa iyaro tau panrita riolo dena matanre sikolana, tapi pahanna memang to matanre. Iyo pona munri makokoe sikolana mi matanre, tapi madodo pahanna. Sisala memang. Iya ko tau matanre pahanna na madodo sikolana, dena mega bicaranna tu, tapi dia akan buktikan pada perbuatan. Nappani sininna najamai engka maneng maknana. Tapi iya ko tau matanre sikolana na madodo pahanna, sininna najamai tauwe napasala maneng. Iyana mega makkokkoe. Bangngi te nakkeda asyhadu alla nasa asyhadu, asyhadu. Tapi dena lo massempajang. Iyana tu maega. Imang ita ni samana nasa salai bacana, iya salai ko maki okki wedding leppangi, tapi dena melo mancaji imang. Iya, ini yang banyak. Makanya tau matanre sikolana, tapi madodo pahanna. Iya. Itu penting usampaikangi, barakka'na iya maulide, insya Allah kita bisa mendapatkan syafaat Rasulullah. Magai, nasaba iya tu Nabitta barakka loppo, Pak Bu. Iyaro Nabitta memang mimbarnya di sebelah kiri aras. Okko mettui sebelah kirinna aras monro mimbara'na Nabitta. Yang di sebelah kanan aras itu mimbarnya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi itu pernah ditanya oleh sahabat, termasuk Sayyidina Ali yang pernah bertanya itu, "Ya Rasulullah, kenapa mimbarmu berada di sebelah kiri, di sisi kiri aras? Padahal di sisi kiri itu kan jalan masuk ke neraka. Untuk di sisi kanan itu jalan masuk ke surga. Magi de nokkoro mimbara'ta ya Rasulullah?" Aga nasa Nabitta, "Betul. Memang saya meminta kepada Allah supaya mimbarku diletakkan di sebelah kiri aras. Nasaba magai, iya ko engkai malaika'e renrengi ummaku melo patama ranaka, maka saya akan turun dari mimbarku dan menahan dia, meminta kepada Allah supaya dia diampuni dan bisa masuk ke dalam surga." Itu barakka'na Nabitta. Iyanatu ampai ulama kita menjelaskan itu, aga naseng, magi Nabitta nano polokko mimbara'na. Kemudian dia bersujud kepada Allah, minta orang ini diampuni, nappa itimbang iyaro sujudna Nabitta, lebbi matana'ni decenna. Itulah makna kalimat, "Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nabaliwi iyatu bangnge, kemudian membaca doa sesudah azan, dia akan mendapatkan syafaatku. Itulah hakikatnya. Maka tau rogi ladde iyatu ko bangnge tena de nabaliwi bangnge. Rogi ladde. Yang justru lebih rugi dari itu, narekko pura bang tauwe na de nabaca doa sesudah azan. Pak mega to tu Pak Bapak bassi lellung. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha, oi, attajeng-tajeng mokko, ha? Tapi de to gaga ko to. Makkedai Manta Syafi'i, iyatu bangnge pangolli, iya ko molli tauwe, tajengngi. Jaji iya ko pura ko bang, aja mu langsung kama. Iyanatu nakkeda, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae, engka dua rakaat sempajang sunna. Nah, itu. Jadi aja to langsung kama, makkeda mangaribi, na mangaribi, tetap kena hadis itu. Bahkan ada ulama membagi dua hadis itu, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman sya'a." Hadis ini ada ulama mengatakan bukan masuk pada sholat sunnah sebelum maghrib. Sholat sunnah maghrib, rawatibnya bukan, tapi ini masuk sebelum masuknya waktu maghrib. Kega yaseng, narekko engka tau tama masigie, na depa natama mangaribie, dia melaksanakan sholat sunat, itu dibolehkan. Inilah makna sallu qablal maghribi. Itu dua, tiga kali Nabi mengulang. Ada yang menganggap itu bukan hadis sholat sunat. Nasaba magai, iya ko haddesa'na pallawangenna bangnge sibawa kamae manessa engka, likulli bainal adzani wal iqamah rakaataini. Tidak mungkin hadis ini dobol. Nasaba memang engka lima wettu nappemmaliang Nabitta to massempajang. Nomoro siddi pas juju matanna essoe. Apa iyatu loroe malliweppi nappa tama loroe. Kemudian imonrinna assara'e. Kemudian yang ketiga ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna. Yang keempat imonrinna subue. Yang kelima ri wettu muba'na matanna essoe gangka menre'na sireppa. Itu lima yang tidak dibolehkan kita sholat pada lima waktu itu. Tapi tabbage pendapatna tau panrita, engka makkada sempajang de'e mi gaga saba'na. Engka to makkada sempajang, iya ko engka saba'na tidak masalah, tapi iya ko de'ga saba'na tidak boleh. Kiaseng, sempajang sunat toba tidak boleh. Imonrinna assara'e de' nawedding. Bahkan Imam Syafi'i itu mengatakan, de' nawedding massempajang to mate tauwe imonrinna assara'e. De' Syafi'i. Iya, de' nawedding to massempajang to mate monrinna assara'e. Jadi, ko meki massempajang to mate, ko engka tau mate melemma ko pura assara, assempajang to mate ki jolo nappa massempajang assara untuk lebih aman. Itu ko Syafi'i. Tapi iya ko Imam Malik, Abu Hanifah tidak masalah. Makkiro. Jadi iya ko pendapat, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, ko ciako mappangewang, assempajang to mate ko jolo nappa massempajang assara. De' namu mappangewang. Apa iya ko pura assara, engkana de' napalabai. Itu. Jadi begitu. Yopo Abu Hanifah ka de' memang tona nangga isempajang. Makkeda memang tomi du'aul janazah. Iyanatu ampai makkeda Abu Hanifah namo de' to majjenne wedding to to massempajang to mate. Du'aul janazah. Jadi de' na mancaji wajib jenne ko to memang sempajang to mate. Ko menurut Abu Hanifah makkedami sunnah hukumnya. Magai nasaba nangga itania sempajang. Makkeda memang tomi du'aul janazah. Apa iyatu naseng sempajangnge 13 rokonna, engka roko, engka suju. Nia sempajang to mate de'ga rokona, katabbere'mi bawang. Tapi dibantah oleh ulama, jumhur ulama mengatakan salat itu diawali dengan takbir, ditutup dengan salam. Nah, iya sempajang to mate, ipamulai katabbere, itutup bere selleng. Itu. Jadi okko itu. Iyatu ampai to panritata makkeda wajibna sempajangnge limami. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iya ko baca. Limami tu. Jadi wajibna sempajangnge ko baca, limami. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iyami tu wajib. Baca. Gitu. Iyaro leangnge gerakanna mani. Roko e wajib, sujud e wajib, duduk di antara dua sujud wajib. Tapi iya ko mabbicara baca tauwe hanya lima. Iya ko engka tau de' nassempajang okko kampong to makkeda de' wapalai bacana sempajangnge, suro lokko iya nia Pak Guru. 5 mi menne nassempajang. Iya ko roko iya aja naga tabaca ko de'ga tapala, roko bawanni. Iya ko meloki engka tabaca kada bamani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Itu de'ga cau gampang iya tu. Ya, tidak ada memang, Pak. Makanya ulama fikih itu sepakat, yang wajib itu rukuknya, bacaannya sunnah. Tuma'nina itu masuk wajib, at-tartib juga masuk wajib. Iya ko baca lima, Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, ka ko tahiyat, tahiyat pammulangnge ka sunnah mi, tahiyat kedua wajib. Kemudian salam ke kanan itu yang wajib, salam ke kiri itu sudah sunnah. Makanya magampang ladde. Makkeda de' wapalai Pak Ustaz siaga rakaanna loroe, bangka gampang. Lao bani mabbere jama, iya nakampa napui makkampa toni. Insyaallah, maccioni itu. De'ga cau gampang itu. Iya de'gaga alasang itu makkeda de' nasempajang te nasaba de' nisseng bacana. Maponco ladde. Nah, itu pentingnya. Ya miko cia memang ijama ya mawatang. Nah, itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Kemudian, iyaro Nabitta Bapak Ibu sekalian, memang syafaatnya ada dua. Engka yaseng syafaat khusus. Orang-orang tertentu dikasih. Engka to syafaat umum. Jadi engka tu, dua rupa metto. Kega tau yale syafaat khusus, saya buka di beberapa penjelasan atau panrita, nomor sidi orang yang pernah bermimpi ketemu Nabi, itu dikasih syafaat khusus. Engka amalia nappagguru-gurutta yang menulis Rotibul Attas itu. Makkeda, iya ko meki mannippi siruntu Nabitta, salah satu amalannya, aja to massera jenne 40 essona. Kemudian yang kedua, aja na to macai, jangan jengkel dan susah. Aja to macai gangka 40 essona. Menahan emosi. Kondisi hati itu dijaga. Iya. Yo pidi mega ka 40 i macai siesso. Jadi, bisa tidak marah selama 40 hari. Itu ampai pattareka yang katu makotu. Magatu bocok. Selama 40 hari tidak tinggalkan rumah. Iyana pole massempajang, tamami ko ri laleng. Itu tafakur, kemudian zikir. De nassu. Nanti waktu sholat lagi baru ke masjid, selesai dari masjid kembali lagi. Bahkan engka lalo de nasalai bola selama 40 hari. Karena masih menganggap sholat berjamaah di masjid itu adalah bukan fardu ain, tapi dia adalah fardu kifayah. Bahkan ada yang mengatakan itu adalah sunnah. Sunnah muakkadah. Imam Asy-Syafi'i itu mengatakan sunnah muakkadah. Jadi kadangkala ini tidak mau dibahas orang. Sebab mega tau mancaji masalah. Pananggai makkeda maje nangka lai mabbere jama ko masigi e sunnah. Itu Imam Asy-Syafi'i mengatakan sunnah muakkad. Bukan masuk dalam kategori wajib. Cuma Abu Hanifah itu yang mengatakan wajib. Nah, itu. Jadi memang dari situlah dia tinggal. Tapi iya ko iya makanja ko tollo masigi e. Nasaba barakka'na mappamulai majjenne okko bolae na tollo memang masigi e, barakka memang na itu. Iya mi ko kui masigi e majjenne, rogiki. Nah, itu. Rogiki. Apa iya tu tau majjenne okko bolana nappa lao masigi e, lai bangungangi bola ki lalenna suruga. Nah, itu kanja'na. Pada miti apa? Uboti ya. Iya nengka tau massumbang okko masigi e, WC gi yakkibua, agi-agi yakkibua, nassumbang okko masigi e, namo de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya nengka tau massumbang okko masigi e, Pak, tette engka bolana ko suruga. Makkeda de nassempajang, namo de nassempajang, demi natama. Kan makkedami Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ki lalenna suruga. Iya. Tapi sempajangnge ka kuncinna suruga. Iya ko massumbangi na de nassempajang, engka bolana. Tapi sabbaraki de tatama. Makkiro. Jadi, tapahangi. Makanya kadangkala hadis itu, Pak, begitu. Iyanatu namaderri bangsana Gus Dur, Profesor Doktor Akil Sirat itu kan biasa berkata begitu. Maka na cuma kadang tauwe de nadapi pikiriki ero. Termasuk makkeda nengka tau massogo, siba tau isogo, melo mancaji kepala desa nassogo, melo mancaji anggota dewan nassogo, de namadosa tu. Tau massogo, tau isogo, de namadosa. Memang tidak ada hadis yang mengatakan berdosa. Makkeda memeng tomi hadis ar-rasi wal murtasi finnar. Tau massogo siba tau isogo pada-pada tama ranaka, de metto namadosa. Kan begitu. Cuma jelas kaplinna. Jadi kadangkala kan iyaro nala te lecco-lecco ada, cuma kada de name jelaskangi supaya malasa uluki. Makkiro, iya ko yangkalinga sapinta sode tope namadosa te ko massogo, iya memang de. Tapi janci tama ranaka. Magi na neraka, karena di situ begitu besarnya dosanya sehingga langsung neraka le podang. Iya ko makkeda madosa, wedding mau batoba. Makkiro. Makanya ini penting saya sampaikan. Jadi dalam agama itu memang kadang begitu, Pak. Engka masalah-masalah itu. Makanya ko meki lolongeng syafaatna Nabi itu yang pertama. Usahakan bisa bermimpi ketemu Nabi. Salah satu amalan itu yang itu tadi, berwudu dengan tidak, istilahnya menjaga emosi selama 40 hari. Kemudian engka tu tanrana. Iya ko maddengo i docile tauwe, berdengung, tanra iya tu. Itu hadis Nabi. Siapa yang berdengung telinga kanannya, maka orang itu saya sebutkan namanya di hadapan para jamaah malaikat yang agung. Malaikat itu semuanya bertasbih hingga tembus ke telinganya. Itu ampai ko maddengo i docile tauwe, dilarang kita untuk menutup. Kalau telinga kanan, kecuali kiri. Ya ko kanan aja tertutup. Biarkan dia berdengung. Kemudian berdoalah kepada Allah untuk kebaikan. Itu isyarat itu. Biasa maddengo docile tau tato? Biasa? Tau macilaka itu ko de nengka naddengo docile taunna. Berarti de nengka nirampe ko nabitta itu. Iya. Ya, naddengo doccilie itu memang dari dalam itu langsung berdengung. Dan itu ringan. Ya, ko makkiro langsung berdoa. Di situ juga sebenarnya tempat doa mustajabah. Inatu nakkeda tauwe, tajengngi kega wettu narampe ko nabitta nillau doang ko malaeka illau doang. Itu maksudnya. Ko maddengngi doccilie tauwe cinampe itu, berdoalah sebelum berhenti berdengung. Yo pui dikada, tappa iyaro. Jangan, jangan. Aja tatutu, langsung berdoa. Biarkan dia berdengung. Karena itu tasbihnya malaikat, sehingga ruh itu bertasbih. Makkitu. Jadi itu penjelasan para ulama kita. Dan itu hadis Nabi. Jadi nasembarang. Kecuali telinga kiri ditutup. Iya pakai ditutup, jangan telunjuk. Pajjello ini pakai tenre, iya mallibu yolo. Itu ditindis, masuk. Kemudian dibaca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Itu musibah, bala. Jadi itu ditulis dalam beberapa kitab-kitab hikmah. Makanya itu tau panrita riolo, Pak, memang saya mengatakan beliau, mereka-mereka itu guru-guru kita adalah waliullah. Wali memang tuh. Magai, tidak mungkin dia dapat ilmu seperti itu kalau bukan wali. Tidak mungkin. Itu ilmu laduni itu yang dikasih. Tapi dia nak menerima kokoa ilmu Facebook. Iya. Ilmu YouTubeiyah. YouTube, ilmu TikTok. Nah, yang mana miro? Ilmu Instagram, ilmu Google. Yang mana dipakai? Ulama dulu itu tidak. Dia bersihkan hatinya, kemudian Allah menurunkan hikmah. Itu. Zikirnya kuat. Kenri mala pendapat tau matotta riolo, nakkeda kongka anak-anak mapeddi wettang, alako wae masem-masem mubolorengngi posina, nappa iyaro wae mala mupinungengngi supaya paja mapeddi wettang. Kenri mala dalele iyaro. Siapa yang ngajari? Nanti tahun 2000 ini baru ditemukan bahwa plasenta itu adalah obat. Dan pusar seorang itu selnya tidak pernah mati. Makanya engka gaga ko tu posie ku igessai, lain-lain memang. Dan itulah sebenarnya ujung saraf. Dan ternyata itu adalah obat. Makanya sekarang ada namanya bank plasenta itu di London. 83 juta kalau ndak salah dibayar. Baru bisa dibawa. 23 juta. Iwaja, kemudian itu plasenta disimpan di suhu minus 1900 derajat. Hanya London yang punya. Jadi, tapi ko nakenna testaro, tinggal itu diambil, digunting, kemudian direndam ke air hangat, baru berubah menjadi kuning, baru diminum. Ya ko testaro, tellungesso mi nawedding jokka pemeng. Itu obat plasenta itu. Aga senna posi ya. Posi, loloe. Ko taddenna i posina nanakta, itu biasa tomatotta de nabbeang. Karena memang itu ternyata obat. Niga paggurui? Tidak mungkin dia tahu kalau bukan ilmu tingkat tinggi. Apa depa gaga dottoro pagguru? Imonri meni naruntui peneliti to. Itu. Makanya orang tua dulu itu hebat sekali ilmunya. Termasuk mega gaga, Pak, natteang ko agamata deni jampang. Termasuk pakaian yang disimpan di luar rumah itu ndak boleh. Maka de tomatoa riolo de nawedding mapabbenni sessa tai saliweng memang. Makkedami pemmali. Karena dia tidak tahu apakah haram, makruh atau bagaimana. Makkedami pemmali bettuanna maja. Itu. Jaji itu tomatoa riolo de nakkeda bid'ah, de nakkeda musyrik, aga pale? Pemmali. Halus. Pemmali, pemmali itu mewakili tiga hukum. Boleh jadi haram, boleh jadi makruh, boleh jadi membawa mudarat. Engka jana, kegaseng, mapabbenni waju-waju saliweng bola. Jin pembawa penyakit sudah masuk. Dan bahayanya aga, biasa tu engka tau pak mate, mapeddi arona. Makkeda mapeddi mi arona pole WC atau pole aga, mapeddi arona, majana sedding, kemudian meninggal. Itu jin pembawa penyakit yang tinggal di pakaian. Iyanatu nakkeda jalalo mupake wajujue pura mupabbenni saliweng, ko de musessai pemeng. Itu pantangan. Iya idi, oh, baega. Terutama makkunrai to. Iyana de namarakko sessa na taro banyo ko tu. Nah, itu ndak boleh. Termasuk kan sandar di daun pintu itu ndak boleh. Sanre ko do pintu e. Magai dua bahayana. Yang pertama menolak rezeki. Yang kedua, ya ko nakennai lasa tauwe iya tu marejji burai. Susah diobati. Ya ko naru'ya mite de napaja. Itu to sanre ko do pintu dan menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari itu mengutip dalam kitabnya, dalam kitab Akhlakul Libanin. Itu kan jelas. Jadi itu bahayana, Pak. Arua tu aga jama-jamang aja lalo tajamai. Termasuk itu tadi sandar di daun pintu, membuka jendela sesudah sholat asar. Karena itu mengundang jin datang ke rumah. Makanya sesudah asar itu ditutup supaya jin tidak masuk ke rumah. Kemudian jangan menggunakan pakaian sementara dipakai sebagai lap. Mattangangi pakai wajujue ni allulukeng, oh itu pantangan. Mega tau HP na nalulukeng ko wajujunna, kacamatana na gettunyo nalulukeng. Yang paling banyak perempuan. Ya ko engka cangkiri penno daster na bami nagetteng. Nah, itu ndak boleh itu. Makanya minta tota riolo pemali kak denisseng itu. Padahal itu hadis. Itu ya ampai makkadaka itu pemmalie, Pak, itu bahasa yang paling sederhana. Yang lembut tapi itu syarat dengan makna. Jadi deti ya upasale ko maka teman-teman pemmali, maka angka nunna ya mati. Termasuk ko engka anak-anak itu jatuh dari camming oke wana tojangnge. Sampai sekarang orang tidak temukan. Karena kenapa? Yang dia cari itu ilmu medis. Padahal itu ilmu jin. Ummi Sibyan itu ketika lurus dengan cermin, dia tidak bisa mengganggu anak. Makanya taruh ke yawana tojangnge. Nasaba iya tu Ummi Sibyan itu ada di cicak. Iyana tu ampai cicak e, nasuroi Nabitta wunui. Siapa yang membunuh cicak dengan satu kali memukul itu 200 hasanat, 200 appalanna. Jadi ko meki mega appalatta, sapaki cicak tatettei. Tapi cicak mi bampa. Kalau dua kali dipukul kemudian mati, itu berkurang pahalanya. Saya pernah tanya gurutta, "Kak, magi na kurang?" Makkedai, dari situlah Islam membolehkan dibunuh tapi jangan menyiksa. Itu hikmahnya. Itu ampai termasuk paggere de nawedding makunru bangkunna. Supaya tidak menyiksa binatang. Natteatui Nabitta yasa pisoi okko tu seddena nu meloi gere. Mega apa tui manasa. Pada pekoi. Ya. Itu ndak boleh. Bahkan Nabi itu marah ketika ada binatang yang disembelih, yang lain itu melihat. Jangan. Terutama ko makkarobaki to, dari ladde igere ni ko engka mopi tatto ko ciddi lala-lala matanna mite sibanna igere. Itu ndak boleh. Nabi mengatakan, "Jangan engkau menyiksa binatang dua kali." Itu kasih sayang Nabi tinggi. Makanya ko ya ko tu akkarobangnge, Pak, lo poda memang ni te, bawang mana ko tulu. Sisemarippu ko. Pokokna rippu maneng, pakasamangi murippu. Ya ko selesai ni murippu, napaki mappamula maggere. Supaya kenapa? Dena ita iyaro. Mega apa sapi lala-lala matanna mita sibanna makkoi gere. Itu ndak boleh. Padahal melo ni yunu agagae, itu kasih sayangnya Nabi masih memerintahkan kita untuk berkasih sayang. Itu ndak boleh. Tapi ya kok kita saupu itu beda. Maka de gurutta ya nengka tau maggere, maggere saping, naita togi, namaselang iya tu agagae tu, de nulle malunra daginna tu. Kecuali mualengi wae muboloreng. Kasih air kemudian siram. Makanya tu nangka istilah makkeda jenneki, padahal dia ni jenneki, distabilkan. Pada miko engka manu ilellung, nappa itikkang, na langsung igere, jamba-jamba te tu ko nanre. Kenapa? Karena virus bakteri yang dalam tubuhnya karena panas itu menjalar dan itulah yang membuat penyakit. Tapi iya ko narica i tauwe, itu kembali stabil. Ah, iyanatu ampai rata-rata manu'e riolo ilellummi nappa itikkang. Nasilellungi, makanya nasuroi boloi uwae. Itu ilmu yang luar biasa, Pak Bu. Tapi kadang kita tidak temukan. Cuma memang salah-salangi di, makkedami ijenneki, tapi dua maknanya. Bettuangenna, napodangi paggere, makkeda purano ko majjenne, mumelo maggere. Pak mega to tu paggere, manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. Ah, ini. Makanya dalam masalah-masalah agama itu banyak hal-hal yang sebenarnya baru terungkap hari ini. Istilahnya, iyaro ya biasa kada, oh, ternyata memang engka gaga natteang tau matotta itu ilmu agama, tapi sekarang dianggap biasa. Nasaba de nirisseng, yaseng makkeda, "Ah, engka maneng si yaseng." Iyaro mega istilah tadi, "Engka maneng si." Itu di mana mana nawedding. Padahal di situ ada hakikat di situ. Maega. Nappa to matotta riolo matanre paddissengenna. Iya tomatoae, Pak, naita mita nisseng makkeda, oh, makkoe. Dan dari situ ilmu saya dapat. Dan ternyata lo buka, saya buka di YouTube itu, engka ceramana gurutta Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Tanra-tanranna tauwe de nawedding sibawa jokka, engka. Makkeda iya nengka tau marenni sala-sala, aja musidangkangeng, nakalasiakko. Itu. Nengka tau bukku inga na matanre kala-kalasinna tu. Iya, kan begitu. Nengka tau mappalisu aninna nalari laiyawa, iya kongka gaga nalekko aja mumario, apa nala tu pea mamatu. Iya, nengka tau malampe amputuna pacanringeng tu. Nengka tau malebba arona masegga tu. Nengka tau malampe isinna, namappalu cappa'na lele wali, aja umasela ko sijokkako magai, massoko manre tu. De naliwasengio. Itu jadi engka mana tu, engka mana narampe gurutta. Dan dari situ kan ulama bahas itu. Jadi itu ampe makkadaka ya, matanre metti paddissengenna tauwe to panritata. Karena ilmunya langsung. Barakka'na, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Karena karamahnya itu, engka bungokko, Pak, monrinna Pasasiwa. Ada di situ masjid Jamiatul Khairiyah. Engka bungokko roi monri, saya dikasih tahu langsung jamaahnya. Kemudian ada juga kamuri'na gurutta koro monro mopa. Podanga, kadang ka koro bu, Pak Ustaz. Lucca waena macella. Kemudian mapejje. Sudah lebih 2 tahun de nengka purana nakeate dega male waena. Nabissa kajemi. Namu ya bissa kaje malengngoto. Nasaba wae tasi. Lawi gurutta koro namiccuimi. Namiccui bammi gurutta, nappa natutu, nakkeda bajapi muale waena. Lettu yassoe macinno waena, kemudian tadde pajjena, padahal bunga koro sidappe mapajje maneng. Iyaro bawa de, pura namiccui gurutta. Itu barakka'na. Dan itu saksi mata banyak. Kenri pole iyaro, itu karamahnya ulama. Tau panrita. Lawi gurutta maccarama ko Manado. Saya pernah ketemu ini yang di Makassar ini. Lai mantara gurutta maccarama ko Manado. Mattangangi makkappala aju, naleppo aju kawa kappala sebbo. Tama wae massolo. Masilemmana te makkeda tellengngi lopi. Laoni mala palampung, kani mala care-carena, makkeda gurutta ammakoko. Nalami sarubanna gurutta nasaleppangnge, nalokkongngi, nappa naddempara lokkoro. Deto nalo lapakeng, naddempara bammi lokkoro e massolo e. Nappa tattutu iyaro sarubangnge, tutui napake te lopi lettu Manado. Lettu Manado, no mana mani panumpangnge, nappa nala sarubanna gurutta, makkeda ero nasibawangnge, de namarica sarubanna gurutta. Itu karamahnya ulama. Itu ya ampai Pak Bu, setiap ke Makassar pasti leppang aku kiburu'na gurutta. Itu karena makam wali. Leppa bacangi Fatihah, ko pura baca Fatihah minta doa. Aga ilau, akkada bamoki, Puang, talengnga kasi barakka, talengngi barakka wija-wijakku sibawa keturunakku pada barakka engkae talengngi tau panrita. Itu namanya bertawassul. Ya miko makkedaki, "Oh Puang anu, passalama'ka," itu jadi masalah. Tawassut asenna itu. Itu ndak boleh. Iyanatu mega najama neneta, "Oh, ndak upa, kenapa mu pere pabbaine? Aja mokki, aja musokkangi, aja mulasai." Ai, tau malasa to iya tu. Anaka tau mate melo makke tau tuwe. Itu keliru. Makanya kita diminta untuk menziarahi makam para wali, menziarahi makam orang-orang alim, kemudian kita minta kepada Allah keberkahan sebagaimana yang diberikan orang itu. Dalilena jelas, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Di situ bukan siratal nabi, bukan siratal rasul, bukan siratal malaikat, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Lalenna tau mualengnge pappedalle. Itu dalilnya jelas, Pak, dalam suratul Fatihah. Makanya bertawassul ke ulama itu perintah. Nabitta lagi waktu nami pammeraja kan singgah di Baitul Lahmi to. Kemudian ke Bukit Tursina, kan singgah di situ, sholat. Magai, itu bertawassul. Itu kalau orang paham itu, Pak, luar biasa. Makanya kalau kiko siarai ki gurutta, guru, di sini gurutta Kali Pak Baja dekat. Macilaka ki ko pura malleppa tena de talokko ro siaraiwi. Ya, bacakan suratul Fatihah, kemudian berdoa. Pada miko tollo, Mas, engka tau lette bola baru to? Engka tau lette bola baru, tollo bolana, niri to boe kanja pa bolana. To milo do, oe po, mudah-mudahan kasi engka to bolaku mako kanjana. Pada-pada mu iya tu. Ko tolloki buru e, nappa to makkeda, mudah-mudahan kasi talenga barakka, pada barakka engkai talengi. Barakka aga? Berkah kewalian, berkah ilmu yang luar biasa. Itu yang kita minta. Tapi akkadaki, berikan talenga barakka anak-anak dan keturunanku. Aja takkeda bammi anakku, betta matu appota tu. Nah, itu. Makanya doanya para nabi itu ikutkan keturunan. Ya Allah, berkahi kami, anak-anak kami, dan keturunan-keturunan kami. Nah, itu illau doangengngi appoe. Apa maderri to ko pi appoe jaji. Madeceng. Nah, cuma memang saya kemarin ketemu dengan Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone, Bapak Profesor Doktor Muhammad Tahir kayaknya namanya itu. Saya ketemu beliau dan saya dapat ilmu juga dari beliau. Dan ilmu ini memang pernah dibahas Gurutta Kiai Muda Malik Tiba. Saya mengatakan memang para ulama kita dulu itu luar biasa. Makkeda iya ko wija-wija mappahang agama, meko makkibua ustaz. Imunrinna loro muakkibuai. Mancaji ustaz tu. Iya mi ko munrinna issahais. Siladaki pattuju itu. Dari suro lao pesantren yolo lettu bolena pengantarana. Ya, jadi memang ternyata gurutta itu. Dua onroang memang, Pak. Ya, ko meki makkibua wija-wija madeceng, pura atau sebelum subuh. Sebelum atau sesudah sholat subuh. Kemudian yang kedua sesudah sholat duhur. Ternyata memang ada hadis. Ketika engkau masuk ke kamar ibumu di siang hari, maka sebelumnya ketuklah. Magi na siang nateppu, mana tania malam. Di situ isyarat dari Nabi bahwa ada perbuatan di situ anak tidak boleh lihat. Itu berkat. Iya. Makanya itu ko agamata luar biasa, Pak Bu. Kemudian saya wasiatkan begini, ada satu ilmu, Pak. Saya pakai itu. Biasa wala ko gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Aga, bere selleng. Salam. Di dalam Al-Quran, bagi yang hafal Quran, buka Quran surah An-Nur ayat 61, pas ujungnya. Di situ ada di ujungnya itu. Situ Allah meminta kepada kita mengucapkan salam kepada diri kita ketika masuk ke dalam rumah. Tapi ini ayat pernah dibahas. Dalam tafsir Isyari itu dijelaskan, ternyata engka haddese'na Nabitta. Barakka iya, Pak Bu. Makkeda iya naengka tau tama bolana, nabbere selleng, kemudian degaga tau bali bere sellenna. Jadi depa gaga tau bali, ya ko engka bali de nipake. Jadi ya ko to tama bolae na to mabbere selleng, na de to gaga tau bali bere selletta, langsung tasambung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya, bamoro tabaca. Aga barakka'na? Rasulullah mengatakan, rumahnya itu dia tempati dengan penuh keberkahan dan ketenangan. Dan tidak akan pernah dia miskin, anak-anaknya pun tidak akan miskin. Jadi itu barakka'na itu. Jadi itu di surah An-Nur ayat 61 pas ujungnya itu. Ayat itu yang dijelaskan para ulama kita, ternyata memang hadis. Jadi, iya ko tamaki bolata tapi depa nabali ya, iya ko engka tau de nacuci bali. Iya ko engka tau bali bere selletta, itu tidak dibaca. Jadi, bola lobba pa. Atau degaga engka tailaleng tapi de nangkalingai. Gitu? Itu. Akkeda, makanya jadi ladda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ko de naga baliwi langsung, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Tapala mo to? Waseng de tapala. Nah, itu. Magai niga iyaro assalamu alaina, aleta. Wa ala ibadillahi sholihin, niga iyaro? Malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Yang kedua, para jin muslim, jin Islam yang ada di situ. Itulah kata Nabi yang bersamaan berdoa kepada Allah supaya berkah diturunkan di tempat itu. Nah, gitu. Itu millau doangengngi. Jadi tabere sellengi malaika. Aleta sibawa malaika. Jadi, iya bamoro maponco mi bacana, tapi maderri mi allupai. Pada mi tu tau mabbaju sigilingangnge, Pak, saya pernah dapat anunya itu dari ulama. Ya ko biasa mabbaju-aju ki na taggiling, monri oloe monri-monri. Engka tu tau ibaca Fatihah. Ya, tapi dia Pak Guru. Iya. Saya pernah dapat itu. Di kitab Tabaqatus Sadilatul Kubra itu ada. Di Hasina itu, di apa namanya, di Hasinatul Asrar, kayaknya juga dijelaskan itu. Jadi, yako sigilingengngi wajunna te nonriolo monri-monrie, sebelum igiring, kita baca Fatihah satu kali. Aga barakka'na? Makkeda iya tu te dalam 3 hari pasti dapat rezeki besar. Kadalle loppo pole itu ga engka tellungesso iya tu. Itu barakka'na. Jadi namo tu sigilinga wajue de to na sembarang. Yo pidi mandari makkere-kere, mana kata bali. Itu karena dia tidak tahu doanya. Ini, tapi dewa Pak Guru ngiro. Bahaya ko nissengi tauwe, Pak, engka to leanna. Ada yang lain. Kalau dalam kitab hikmah itu ada tiga gunanya. Salah satu untuk rezeki, ada dua itu memang napake te untuk masalah. Saya tidak kasih tahu. Iya. Jadi, ko engka tau melo lao maga ko mai napake iya tu. Ko nabaca iya. Dia bisa mengambil barangnya orang de nirita. Nah, iya. Ko engka nabaca itu. Ternyata itu tidak sembarang. Makanya dewa Pak Guru engka kama biasa magguruiwi bahaya. Jadi, jabanno podangi asenna iyaro ibacangi Fatihah. Itu ilmu-ilmu seperti itu. Kemudian, weh, meloni sijangnge, jolo-jolo e. 5 meni menne, Pak, na sijang. Kurang 10 menne ona tette 2 waccarama. Sekarang kurang 15, jam 8. Makie. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, memang istilahnya yolo memettoi. Makanya Nabi itu mengatakan, "Saya diutus, kuntu nabiyan." Jadi memang Nabi itu diutus sebelum Adam diciptakan. Jadi depa nancaji, depa nipassiddi mancaji tau Adam, itu belum diciptakan, memang Nabi sudah diutus. Makanya makkeda maneng tu pahakikie, yaitu Nabitta, Nabi pammulangi ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Jadi dia itu yang pertama. Makanya yang pertama itu adalah Nurun Muhammad. Makanya saya selalu ingatkan, sekaligus kita selalu bersalawat kepada Nabi. Onna, wettunna kita mahalul qiyam, ketika dibaca yatala'lahu sana, memang kita diminta untuk berdiri. Magi na to makkedde, karena Nabi itu hadir. Tapi tania watakkale mallahirenna Nabitta hadir. Kecuali bisa di waktu-waktu tertentu itu bisa dia hadir. Makanya ko engka tau makkeda engkai Nabitta hadere lolo watakkale, itu bisa. Magai gurutta lagi Kiai Haji Muhammad Tahir ri Mallapeo. Manessa alena melliangngi semmeng masigi'na padahal puluhan tahun meninggalnya. Kan manessa to. Kemudian yang kedua, gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura, memberikan bantuan 1 miliar itu di Masjidil Aqsa ketika dilakukan pemblokade di tahun 2010. Dan itu disaksikan langsung oleh imamnya. Imam Masjidil Aqsa mengatakan ulama ini adalah ulama wali kutub. Nasaba iya mana nissengi makkeda matei, lao mani Indonesia nitai potona ko warungnge nakkutanai kada ini yang pernah membantu kami di Masjidil Aqsa 3 tahun yang lalu. Aga naseng ero nasahade, salah pakkita mo tu. Magai naseng 50 tahun ni matena nasa tidak. Beliau ini. Makkeda dia sudah meninggal, di situ dia menangis. Baru dia mengatakan beliau ini adalah waliullah. Maka pernah itu dia berziarah tahun 2012. Dia datang ke Kalimantan, itu datang khusus. Magai, dia mengatakan orang ini waliullah. Karena dia yang memberi bantuan ke kami dengan dana 1 miliar, tapi tidak ada orang yang bisa masuk. Kenapa dia bisa tembus blokade? Itu gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Pengakuan langsung dari Imam Masjidil Aqsa. Itu kan wali, toh? Apalagi Nabitta. Itu luar biasa. Cuma kita pakai istilah sederhana, yang hadir itu Nur Muhammad. Maka maneng ke nur, nur Nabi itu memang bisa hadir. Ya bana listrik tidak apa. Ya balong he. Kenapa bisa menyala di sini? Padahal pusatnya bukan di sini, ada di Bakaru, Pinrang, maka bela. Tapi kenapa bisa menyala? Karena kita menyambung energi masuk ke sini. Kalau energi itu diputuskan, maka dia tidak akan masuk ke sini. Walaupun jauh, kalau disambung energinya pasti masuk ke sini. Makko mati itu Nabitta, ketika dia disalami dengan salawat Nur Muhammad, maka dia akan hadir. Karena nurnya lebih cepat daripada nur malaikat. Itulah Nur Muhammad. Makanya to makkedde, nasaba engkai hadere. Makanya itu ampai ibaca tania, "Allahumma salli ala." Bukan itu yang dibaca. Aga pale? Yang dibaca itu, "Sallallahu ala Muhammad." Kenapa itu dibaca? Karena itu fi'il madhi, bentuk lampau. Bukan fi'il mudhari. Kalau fi'il mudhari kan Allahumma salli ala Muhammad. Tapi kalau fi'il madhi, sallallahu ala Muhammad. Kenapa? Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta, isalawaki memang. Nasalawa sebelum jaji ale mallahiranna Nabitta itu salawat Nur Muhammad. Makanya itu dia kuntu nabiyyan minallahi bila mim. Ada itu. Tapi itu ucapan ulama. Saya tidak mau bahas itu. Kega yaseng makkada, saya itu sebenarnya bila mim. Kegero, itulah Nuru Muhammad. Makanya, yatu pattareka e riolo nabahas maneng itu, sempajangnge Nuru Muhammad, rahasiae Nuru Muhammad, watakkalewe Muhammad, ya mana tu nabahas. Cuma kadangkala karena kita tidak mengerti, ya biasa dianggap sesat. Kan ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Kan begitu. Sempajangnge kan Muhammad, tettong alipu, roko ha, mim sujud, dal tudang, makkeda okina Ahmad. Kan iya matoto. Itu juga deh. Kan begitu. Watakkalewe Muhammad. Ancajingetta pole kenro, tanah, wae, angin, api. Kan pole kiro. Apie tettong, angingnge roko, tanae tudang, wae sujud. Kan sama ji to. Ahmad juga bacanya. Iya matoro. Bahkan lima itu, oke, 18, 81. Ini angka Arab. Ini satu, kemudian angka delapan. 18 dengan 81. 18 ditambah 81 kan 99. Tambah satu penutup lafzul jalalah Allah. Alif, lam, lam kedua huruf ha. Allahu. Makanya ini kan diletakkan di sini menurut Syafi'i. Nasaba magi, di sini letak jantung. Kemudian dipertemukan asma Allah dengan lafaz. Makanya itu Imam Syafi'i kalau takbir dia simpan di sini, dia no kuyawa. Tapi dia di sini mempertemukan rahasia dengan Nur Muhammad sekaligus mempertemukan wa nafakhtu fihi mir ruh. Itu kan dibahas ulama kita dulu. Cuma makkokkoe ka dena ni bahas iyaro kajian tentang Nur Muhammad. Dena pakai tero. Jarang-jarang ke gurutta bisa bahas itu. Iya. Cuma iyaro katteddengi makkokkoe. Iyanatu nengka riolo makkeda kegai sempajang, agai massempajang, kegai sitongeng-tongenna sempajang, iya maneng motu. Iyami ko makkeda makkadaro tu mubella linromu dega mulolongeng ko de misseng-issenna sempajangnge poda bani makkeda engkana tu kong kebellang. Iya, rata-rata tau mabbicara make tu, Pak, tau dena sempajang, sappami poli. Ko iya aja natangkalinge bacana, sempajang bawanni. Nabitta pa matu bantuki. Na dega tau mulle sukku e. Makkeda makanja sempajanna ya, anu iya, badi jaji bacana makanja. Makkeda makanja, gerakanna makanja, Allahu Akbar. Puah. Tapi iya engka pabbalu esa, ting, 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 ting. Nasa yanu iyaro. Lesse matoi. De nulle sukku e. Tatta toli engka. Iya ko tania bacae nonri lesse, paringerrangi. Iya ko tania paringerrangi gerakangnge de nasukku. Maka tidak ada orang yang sholat sempurna. Iya ko engka tau makkeda sukku makanja batena, idi mitu makkeda. Tidak mungkin. Namo Ustaz, Sayyidina Ali lagi massempajang, Pak, lesse paringerranna. Apa makkeda millaui sarubang okko Nabitta, makkeda upoji ladde sarubang, takkeda kegai mupoji? Makkeda, idi mani ya Rasulullah, engka kudara, engka maridi, engka macella, engka mabolong. Massempajang ni, suruh ni massempajang. Kalau kau sholat dengan khusyuk, saya akan kasih hadiah. Sisenna pura mabbere selleng, aga naseng. Itania ko Nabitta, warna gali, naseng, warna cella ya Rasulullah, makke Nabitta dena khusyuk sempajammu, pa aku ilala sempajammu tentuka warnana. Itu jadi, tidak mungkin. Iya ti di khusyuk tamakomi tu, ya ko pura silesse parewa si. Pada ko to massapeda na lari lao banre, putara sistirna. Yang penting dena lesse matteru, pa noki tu benrang. Pa engka tau makkeda tellung rakani, gajero patang rakani, tellu bawang. Ini kan jadi masalah. Makanya kalau saya tetaplah sholat walaupun belum sempurna. Saba engka mu yaseng sempajang sunna to. Iya ko tetap parimu kita sempajang. Kalau kita cinta kepada Nabi, sempajang. Nasaba iya mitu wedding newaiki Nabitta matu ko seri monri. Iya na de nasempajang taja tatajeng eleta iya wai. Tapi iya tassempajammu Nabitta panonroi matu. Kaya syafaatna to. Makanya makkeda de makkomi kemampuakku. Ina tu nakkeda Nabitta, paling banyak masuk surga umatku yang bodoh. Itu hadis. Iya mega tama suruga pole ko ummakku tau bodoimi. Magai nasaba ko engka najama de na dosa. Maka mujama, ya, wissengi po kada de tu pena wedding. Selesai urusanna. Itu. Ya, makanya engka to tu kanjana tau bodoe, Pak. Ya tu ampai natteangi Nabitta mega ladde pakkutana, aja tuli makkutana silellung. Apa magai lai harangengi matu anu de naharang. Pada sirena soba itanaika, oh, Ustaz. Maga hukumna najisi gajero te manue? Makkadaka, iya ko Syafi'i najisi. Nasa, berarti de tu pena wedding balu. De to kapang manu okkoe. Maderri mabbalu tai manu. Pekko di hukumna. Tai manu maggolla. Tai manu, lai parikaru, nappai balu, nappai yallia basso. Ya to? Atau bawi, aga senna, asu yasselera bakoro. Bakoro asu. Pekkoni kira-kira. Ini banyak masalah-masalah itu, Pak Bu. Ulama itu tidak, de' nabahas sih. Termasuk kan ko Syafi'i, benda seperti batu merah itu, batu bata itu kan ada najisnya, bercampur dengan najis. Ketika dia dipakai membangun di masjid, maka itu menjadi mutanajis. Kan jadi masalah toh. Makanya di Jawa itu ada memang orang tidak mau pakai batu merah. Aga pe napake? Dia pakai bambu. De'na de'ga duina, karena dia tidak mau pakai barang mutanajis. Jadi masalah to. Jagare. Tapi nale deceng ke pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro najisi e ko purai tunu, pajani najisi. Apa alasanna, iya ko tau madosa ipatama ranaka ni tunu lega dosana. Na iyaro dosa najisi. Berarti ko purai tunu agaga lega najisi. Na ka batu calla e lai tunu nappa ipake to. Ah, itu najisnya terbuang. Itu sebenarnya pendapat-pendapat ulama banyak. Jadi masalah-masalah fikih itu komplit sekali, Pak. Salah. Engka manu naleppo to naigere, ko Imam Syafi'i ndak boleh. Ya nengka gaga nakenna musibah, naluppa-luppa, natuli makkuani ulunna mugere, makalasi manumpai mugere. Namo mugere, tatti haram. Alasannya kan musabotase mi to. Apa namo de mugere mate to. Makalasi mumpai mugere. Jadi tidak ada pengaruhnya penyembelihan. Namo mugere, tetap bangkai. Ya nengka manu ta naleppo motoro, narampa-rampa no ko tangana bate loki malengi piso tagere, namo mabbismillah tasiratu. Dena tettai harang, ko Imam Syafi'i, karena aga alasanna? Namo de mugere mate to. Makalasi mumpai mugere. Engka begitu. Itu. Tapi ko Abu Hanifah dengan Imam Malik kan tidak. Maka Imam Malik de, iya nu igere dua sarana. Selama engka mopi ruhna, igere. Neko kedo mopi kan engka mopi ruhna to. Iya, berarti boleh disembelih. Kemudian ko pura mugere nengka mo darah miti oko bekas sembelihanna, halala ni itu. Karena ada pengaruhnya penyembelihan. Itu ni gere. Kegana meta pake. Hah? Iya, ku Imam Syafi'i, anak manu, ku Imam anak manu, Imam Syafi'i. Iya, ku iti loppo, ya Imam Malik lah. Gitu. Tapi ini kan jadi masalah. Kalau ki melli ayam potong ko pasae. Nagere ite napatamai darongnge nasitenra namate, ku Imam Malik itu bangkai, karena yang dihitung yang terakhir. Iya, ku Imam Syafi'i, na pura mugere, na de to matungka pasitenra itu tetap halal. Karena yang dihitung pertama. Itu kere. Hukum-hukum itu, Pak, berat. Itu. Sampai-sampai di MUI itu saya pernah berdebat, Pak, Bu. Kamu gurutta. Pernah berdebat itu. Dua pertemuan itu saya berdebat. Gara-gara aga? Gara-gara mandi junub. Iya, ko engka tau pura berhubungan badan, na tau mese. Iya, melo i dio subuh magerringi. Melo i dena dio dena sempajang, pekkoni. Aja jadi masalah. Ko engka tau nakenna penyakit asma, pura berhubungan. Melo i dio subuh, magerringi, dena nasempajang. Dena dio, dena sempajang. Coba ni dio, dena sempajang, pekkoni. Dari situ kan ada, ketika sahabat Nabi terkena batu kepalanya, nateppai batu ulunna nareppa, pue. Kemudian dia sudah melakukan hubungan, kemudian mandi junub dan menyiram kepalanya karena harus basah semua rambutnya. Gara-gara itu dia meninggal. Nabi aga nasa Nabitta, seandainya dia cukup bertayamum, pengganti mandi, kemudian berwudu untuk sholat, itu lebih bisa menyelamatkan dia. Inilah dalil. Jadi, iya ko aja na tadio, attayammu bawani pasele dio, nappa majjenne untuk massempajang. Makkeda magi na jenne? Karena dia masih mampu menahan kalau air wudu, hanya mandi yang tidak bisa. Tapi tau mese e mia, tania tau normal e. Aja tu sia takkeda engka nalaleng, de nakko. Idi tu stase tapanrasai. Jadi ini saya masih, makanya kaidah-kaidah itu fikih komplit sekali, Pak. Termasuk itu ko idi panitia masigi e, hati-hati ki tarima di. Ya ko tissengi di masalah aja tapatamai laleng. Passala memang. Iya. Ya ko Syafi'i Maliki ka de metona napalabai. Hanafi de napalabai. Ahmad bin Hambali de napalabai. Iya na sumbangan diharang, mapporkasi te napakenna nasumbangangi. Aja lalo mualai. Apa iya mualai tettak kui pappe akkeppa matu. Nangka pangurusu masigi ni seddi hara nalatoi lai pappe palu-palu iyatu matu. Akkeppa topa. Dena ciceng, pasikongkolo itarima nu masalah. Yang kedua, dena tola anu harangnge. Nomor tellu, nacarepai onrong mapaccingnge. Yang keempat, dena barakka ibadana te gara-gara alena. Akkeppa ko le tette. Iya mutarimai. Manessa. Tapi kalau Syekh Yusuf Qaradawi kan sibalikanna. Makkeda iyana de mualai ko paboto massumbang, madosako. Aga alasanna? Iya ko mualai ka dena nabotorengngi. Makkiro. Alai, apa iya ko de mualai, napake boto, napake mino, napake massabu-sabu, napake mapporkas. Appani dosana gara-gara iko. Itu. Alai, selamatkan dia. Ambil uang itu, tapi aja mupasigarui. Akkibuarengngi kota moki sumbanganna pabotoe. Nah, itu. Iya, itu. Pasalai. Itu kuncinya. Jadi dia mengatakan, pisahkan. Kenro ipake. Ah, iya ko mabbangung WC ki tapake koro. Mabbangung pallaki tapake, mabbangung manaraki tapake. Karena dia bukan tempat ibadah, dia hanya perangkat. Jangan masukkan di dalam masjid. Itu. Jadi memang ada fikih-fikih itu, Pak, yang memang berat. Iya manenna masalah, nasaba mega tau gara-gara koro de nasepakat. Magi karena kajian-kajian ulama itu sudah lama proses seperti itu. Iya ko iya, Pak, tapakanjaki. Kuncinna engka pasanna Nabitta. Jako dega tulle mala caramaku mappamula pammulana lettu capa'na, iya tona tala. Aga makkedai Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta pegai sempajammu. De to nakkeda Nabitta pegai passidekkamu. Aga pe pasanna Nabitta, perbanyak salawat kepadaku. Itumi kuncinna. Iyami tau wedding sibawa Nabitta ku ilaleng suruga tau megai salawatna. Iyami. Ketika Rabi'ah Al-Adawiyah ditanya, "Berapa kali engkau bersalawat kepada Nabi di siang hari?" Dia mengatakan, "10.000 kali." 10.000 salawatna siesso. Iya. Lain kalau malam. Itu Rabi'ah Al-Adawiyah. Jadi siaga ini? Hah? Kali, alhamdulillah, kongkana. Makanya ko puraki massempajang perlu, makanja ladde ipake tu salawat Nuru Muhammad. Pabbukkana, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Iyatu pabbukkana salawat Nuru Muhammad. Aja tabaca salawat Nuru Muhammad, ko de tabaca pabbukkana nasa gurutta, karena kau belum masuk di situ. Ya, ko meko tamaiwi Nuru Muhammad, baca salawat itu. Baca pabbukkana aga? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Itu diulang, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Itu salawat Nuru Muhammad. Gunana itu bisa untuk mata batin. Banyak manfaatnya. Tapi ya ko dena iyaro talala, ya banaro, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Meki tari Sayyidina, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," sebagai tanra adab kepada Nabi. Mappakkiada istilahnya. Silahkan pakai, idi mani bawang. Meki palamperi salawat tibbiyah dena marigawa, salawat ruhiyah tidak masalah. Pokoknya banyak macam salawat itu. Idi mani bawang. Puji-pujian, tapi salawat paling sukkue adalah salawat yang ada di tahiyat terakhir dalam salat. Ero tapake. Ko meki sukku ladde. Tapi ya ko ciaki nasalai di, engka to tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Iyaro tabaca ke 11. Ko mangaribi ke 11 ko subuh. Habib Ja'far itu mengatakan, tidak akan pernah engkau de nengka mumasessa ko balanca. Tuli sidapi dina tauwe ko iyatu napake. Engka tongeng tu barakka'na, Pak. Nggih. Jadi, tapala'mi ro to? Ha? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala? Ah, tinggal ditambah karimil abai wal ummahat. Nah. Aja toki, ndak boleh ditulis itu. Karimil abai wal ummahat. Itu saja dibaca. Itu salawatnya para habaib untuk penarik rezeki istilahnya. Tapi aja naiya robatta baca. Pak makkeda, "Iko tu massalawat dalle mi pada lellungi." Itu. Pakailah salawat-salawat biasa, kemudian bisa dipakai itu 11 kali di waktu maghrib, subuh juga 11 kali. Ya, ko de tulle jama iyaro, tapalai surah kecintaan Nabi yang diutus, yang surah yang diturunkan khusus untuk Nabi. Kega? Surah Al-Kautsar. Cintai surah itu. Tapalamo to? De tapala Al-Kautsar? Ya ku inna a'taina? Tapalamo? Oh iya, alhamdulillah. Inna a'taina na tapala, ko de tapala Al-Kautsar. Iya. Iya. Jadi itu surah luar biasa, surah andalanna makkunraie. Apa setiap waktu pasti napake. Iya, magai ko memang bissa sara, pasti napake tu. Engka bale, engka daging melo ibissai, naciaki ko makennyei, air terakhir bacakan surah Al-Kautsar. De' namabau iya tu. Iya ko engka gaga mi pabbenni nasu-nasu, tinggal diaduk, kemudian tettukangi paggarue, nibacangi na ate na cica nappa iwerrung, kemudian ditutup, mesti ditutup, ditutup, de' namawari itu namasiang. Mannasu nanreki na de' namanasu, mamatai nanrewe na de' nacoco tariwae, salama mapella mopi oringnge aja tapati komporoe. Ala bawanni pajje tabacangi na ate na tataro ko passampona. Iya ko macakke tu oringnge manasu tu nanrewe. Ilaleng. Iya to tu barakkana, Pak Bu. Itu maega tu gunana. Engka lakkai pacicereng, pannokokang, iya ko motoki ko wenni, ko ta matinroni, bagusnya itu malam Kamis atau malam Jumat. Tapatamai limatta ko kadangata, nappa tapangolokko aleta, tapangolokki makkoe. Nappa bacangi na atena, nappa iwerrung, nappa itaro ko yawana da'na sebelah kiri. Palenna koro nappai baca salawa. Iyatu ampai pappakkarawae, maderri nala ko kadangana nokko tu natanro. Itu natanrai napessunna makkunrai. Nah, iyatu nabaca tau panrita itu. Tapi de' namarigaga Pak Guru. Tapi aja tabaca ko motoi. Nah, itu matinropi. Makanya matu, mago, mago, aga madepeko. Nah, itu matinropi ko meki lebih aman. Tapi itu tidak boleh pakai pelapis, langsung. Insyaallah. Ina karone pacecereng itu pakengi. Kongka nana moto teri tengah benni mato dibaca, tapi menggunakan tangan kanan. Cuma di punggung telapak tangan harus ditiup. Bacakan surah Al-Kautsar, baru tiup di punggung telapak tangan. Paja itu. Dan itu biasa diganggu jin. Laoki mallopi na menre bombange na maladde, na sidapi cappa'na. Pak, saya pernah dikasih tahu gurutta Senur. Makkeda matanratu bombang meloe makkasolanna. Iya ko menre bombange na silleppo cappa'na lele wali nappa tabberra, makkasolang iya tu. Iya poko menre bawami makko nappa no de nakasola tu. Iyamitu makkasola silleppoi cappa'na. Iya ko muite silleppo cappa'na, bacangi na tena nappa mammiccui, larinno iya tu. Itu barakka'na itu gurutta. Di banyak itu, Pak Bu. Dan itu surah Al-Kautsar, surah yang paling pendek. Inna a'tainakal kautsar. Bahkan Nabi mengatakan, siapa yang cinta kepada surah ini, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Nalai deceng na inna a'taina, Bu, kene surah Al-Baqarah, siladaki makapala. Nalai deceng na inna a'taina, ampai makara, ko de tapala inna a'taina mate bawani. Itu. Ini. Atau meloki tama suruga, de ta anteri. Pada ko loki pasarappang, pasapang kajene na de naso pasa, namo meki lari. Semua pintu surga terbuka untuk kita. Keke meto lattama. Tellu tapigau. Wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Otoki makkasiwe ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja mupodangngi. Kega yaseng bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insyaallah. Larimi tama suruga. Saya kira iyana upangolongangi Bapak Ibu sekalian, saya minta keberkahan doa untuk alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Tellu Limpoe. Saya ndak bisa berdoa kalau beliau hadir, saya cukup mengaminkan insyaallah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.